Signori bentornati su Rainbow, raga come state? Come state signori? Allora, gli ho detto che prendano toucher, vedo che mi hanno ascoltato quindi direi ottimale raga Bravo zio, vedo che ci siamo come Claymore, vedo che ci capiamo al volo Ok, va bene un castle lì, va benissimo Oddio, non ci credo Cosa? Cosa è appena successo? Cosa? Cosa? No raga, ma che mi è stata raccontata? No raga, vai rampellati frate Vai Eh però, vedi c'è sto cazzo qua raga Ok Eh niente raga, mi sa che dobbiamo entrare come una volta No raga, vi giuro, ma sapete che un po' me lo sentivo No, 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 no Madonna raga, la mira c'è oggi, la mira c'è signori Vi dico, vi dico la verità che la mira c'è Raga ma che... Ma scherzi raga No raga, cazzo io ho il def però No, che pezzo di merda No raga, vi giuro che se perdiamo potrei sclerare Eeeh, B, bomba B B, B raga Eccolo, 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 bravo E chi sono raga, e chi sono col wallbang, con solis così che non so neanche io come l'ho preso Mamma mia raga, di un altro livello signori, di un altro livello Allora raga Eh, madonna raga Allora Hanno preso Ace e Thatcher di nuovo raga Non me lo spiego perché Secondo me fanno la stessa giocata di prima Noi stavolta raga ce ne andiamo Dove siamo entrati con Thermite Quindi, però con Nomad stavolta raga Ok No no, che cazzo è successo raga Che cazzo è appena successo Vai Fate sta cam Qua com'è, libero Bandit Qua c'è questo Allora posso andare su, quello sicuramente No Madonna raga, era là sopra Vaffanculo che è solo Eh, ma non avete il death raga Cristo, prendete il death Il death, fioi Il death Era vinta se prendevate il death Porca puttana raga Eh, ragazzi Eh, così eh Ok Ok Raga, nell'ultimo video mi hanno dilagnato qua Quindi stiamo attenti Me la rischio? Me la rischio? Ok, libero Vai, tengo un attimo raga Eccoli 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 Com'è raga qua? Ah, ok Aspetta che Aspetta frate Aspetta, aspetta Vai Qua mi sembra libero frate Cosa dici tu? Porca puttana raga Non c'è credo Non c'è credo Potevo prenderlo No, porca troia Madonna raga Come mi ha sfilato Porca puttana Se mi affaccio di nuovo Sono morto raga Se mi affaccio di Oh merda Cazzo Me l'ha distrutta raga Me l'ha distrutta Vaffanculo Ok Ok Ok, buono Cambio caricatore Qua com'è raga? Silenzio No, porca puttana Dovevo sparare Dovevo provare a sparare raga Che cazzo però raga Brutto, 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 brutto No, no, no No, no, no Che merda Raga che schifo Eh, porca puttana Eh, porca puttana Zio Ma l'hai anche visto Cioè, voglio dire L'hai anche visto Fratello L'hai anche visto Ok raga Ci siamo Siamo pronti Nuova partita Speriamo meglio di prima raga Perché veramente Non so Eh, fra te Fallo tu Grazie Ok Ci facciamo spazio qua raga E vorrei difendere raga Sta parte qua Porca puttana Via, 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 via Via, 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 via Via, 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 via ok porca tuttana però fatta a rigiocare bravo bravo zio bravo potevo farmelo eis raga potevo farmelo vabbè dai ci starà madonna che sfucilata che gli ha dato questo raga ah ok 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 va bene silenzio ma siamo coperti raga non penso corca puttana dove sei deimos dove sei frate te vengo a cerca te vengo a cerca frate pezzo di merda stronzo oh ok buono bravo ma io avevo visto eis oppure quello col cappuccio era ibana raga non lo so mi sembrava di aver visto eis raga non so neanche se c'era come come nemico vabbè non importa raga porca troia porca troia porca troia ok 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 facciamo così state zitto noi raga potremmo coprire sopra ok no mamma mia frate ti stavo per sparare in testa guarda guarda quando ti ha scoperto e che due coglioni raga via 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 mamma mia fiore che no ma ma vabbè raga che cazzo tutti da me cristo tutti da me vaffanculo raga ma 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 come ho fatto a non vederlo raga no dopo mi devo riguardare la registrazione assolutamente raga fuori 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 madonna raga ma cristo benedetto ma siete state peggio di me ma e questo uno fuori raga due fuori tra l'altro due fuori due fuori raga dai giù ce li avete oh cristo eh però te la rischi un botto zio no raga ve giuro se porca puttana non ci credo è andato a rianimarlo veramente safe safe raga safe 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 raga safe porca puttana non piccate ma raga ma questi piccano come veramente no safe raga safe safe buono buono e ce l'abbiamo signori e ce l'abbiamo with me with me with me with me sì sì raga mi prendo montagne with me porca puttana raga raga io con montagne ma stai scherzando ma è successo raga qua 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 raga qua ce n'è uno no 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 madonna ma questo c'è la rotation figlio di puttana raga qua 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 ma porca puttana raga ma siete rincoglioniti veramente forte qua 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 diciamonetta No, madonna, ma era sulle scale Vaffanculo Io lo sentivo dall'altra parte, raga No, Cristo No, raga, no Però, raga, c'era, eh C'era con montagne Eh, cazzo, hanno bannato Thatcher, raga Che volete che vi dica? Hanno bannato il figlio di puttana di Thatcher, raga E quando banni Thatcher è un problemone, signori È un grosso problemone, signori È un grosso problemone L'ho visto? Oh, vaffanculo, va Porca troia Ok, dai Drono Dov'è il figlio di puttana, raga? Planto, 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 planto Bravi Bravi, raga, ce la siamo giocati bene, raga, bravi Frost, ci è mancato un pelo che mi uccidesse Però bravi, raga, dai Due belle partite, si può dire Più la seconda Perché la prima, ok Abbiamo fatto il round dove Ho fatto wallbang, ho avuto una mira assurda Però questa mi piace di più Devo essere sincero, raga Devo essere sincero Raga Le mani al cielo Un like, un commento Vediamo se Ah, dedizione No, guida Ok, frate Più di iscriverti safe Quindi una guida, una dedizione No, una guida, un valore E basta Solo questo mi date Andatevelo a rigiocare tutti quanti Allora Raga, un like, un commento E al prossimo video di Rainbow